Tugita na mbere na nteto ingi, nandi aunjia ba kanisa ya Deliverance Kangeta ni bariungirite maabisa ba borithi ba ukaria na bungwa kituone kia Kangeta Prison na kubekira inya gutigira ni bakwonoka na kurekana na miang'o ya kinthiguru. Buu ni nyuma ya maabisa babaingi kwithirwa bagitumburwa ni mathuganio na bamwe kujukia kinya itagaria cia guciita mwoyo na bangi gwitonyia ndawene cia mbogita. Marion Karugi no ina ripoti iji. Ni mambura ya ntumiri yaria yakubwithikite kituone kia borisi ba nchera ya Kangeta Prison, na ara kanisa ya Deliverance kuuma Kangeta bawikinyitie na kiugo gwikira inya maabisa ba nchera iji. Gukimenyekana maabisa babaingi ba borisi ni bethiritwe bakirita mwoyo nontu bwa maiciria, na bangi utonya miang'one mwanya mwanya ya kinthiguru, ngerekano nchobine na umaramarine. Akiaria munene wa nchera ii Hassan Wako, na kwathira ni uma, nchobi ni thina imwe iria ithiritwe ikithangikia maabisa ba borisi na wikira uturo bwao ugwatine. We are going to break any spirit, any power, any principality operating against the will of God in this place. And this is the reason we have come. And by the way, it's not uncommon to find a prison officers, security officers, and alcohol. Ati kuwa walevi, those are uncommon. It's not uncommon. It's very common. Whether it is military, whether it's National Police Service, Kenya, but the problem is that the dependency of the alcohol. Mpaka una suffer from disorder. Alcoholism, dependence disorder. So mtu anakuja hapa na anakutana na wenzake sasa. Vijana kama ni vijana, damu inakuanga moto. Damu inakuwa moto. And when they are away from the families, fathers, mothers, na kuja kutana na mtu mbaya kwa pombe. Kitu ya kwanza unakaribishwa ni kwa pombe na kwa wanawake. Women and wine. Those is common. And it has brought men down. Na nikio atumia aunjia baba Deliverance babaete mataro ya kuthiata njira ya Jesu Kristo na utiana mantu ya kinthiguru. When you know God as a police officer, you are going to do well, you are going to prosper, you are going to organize yourself, and you are going to achieve what you want. Our brothers who have joined the church, don't listen to voices zile ziko kando, kwa sababu zitawafanya murudi nyuma. Listen to the voice of God, and God uses men to reach other men. Even if there is nobody who encouraged you to say that it is possible or you are doing well, the word of God is here to encourage you today that it is possible. You are a valuable person. Wengine kuna siku walikuwa wanapeana, mkubwa walikuwa wanapeana testimony, wanasema by 30th of the month wamekula salary mpaka wako na madeni. Lakini sahizi wanasema kuna pesa imebaki kwa mfuko, at least they can give to their families. Wengine hapa leo wamepata matibabu, lakini isiwe naye ni hospitali ambao wakati mtu amepata matibabu na baadaye anarudi tena kwa ile ugonjwa. Kama umepata dawa, wacha tuone hiyo ugonjwa imepotea. Na kenda kulikithia wonokio kiri baria baitite, munene wao Hassan niwite akabaeja rutha ntuku cia kiumia nikenda beta kanisene kutharimanirwa na Akristo bangi, na nkuruki nikenda balikithia wonokio bwoo. Take time. We'll give you that opportunity to go to church, vile Kalao alikuwa ameomba. If it's a matter of going to church, we'll give you time. Go to that church. Enda kwa hiyo kanisa, usikize neno la Mungu, na urekebike kama barabara yako ilikuwa mbaya. Nkiripotera Weru Wikendi, kituone kia njera ya Kangeta, mbetwa Marion Karugi wa Kinyua.